Muchos me han preguntado acerca de cómo trabajar el equilibrio sobre la bicicleta y en 60 segundos se los voy a explicar. Para iniciar a trabajar el equilibrio podemos usar un espacio, en este caso sería una zona verde, una zona de tierra o una zona de asfalto. Vamos a marcar con la rueda trasera un rectángulo en el cual vamos a trabajar. Lo primero que vamos a hacer es equilibrio estático. Vamos a mirar un punto fijo, vamos a controlar la bicicleta con los frenos, con la cadera y con todo el cuerpo. Vamos a tratar de quedarnos 30 segundos. Luego de haber realizado el ejercicio de equilibrio estático, vamos a volver ese equilibrio dinámico. Igual, miramos un punto fijo y nos quedamos en ese punto, levantando las dos ruedas y quedándonos en equilibrio sin salirnos del rectángulo. Otro ejercicio de equilibrio es levantar la rueda, buscar un obstáculo alto y desplazar. Equilibrio, me subo y me bajo para darle un poco más de dificultad y de destreza. Si te gustaron estos ejercicios, coméntanos qué más te gustaría aprender.